Ech heeschen Jean-Paul Nicolay, ech si Generalist an engem Faubourg an der Stad, schaffe mat menger Fra zesummen. Fir d'éischt wéi ech vun der palestinensescher Cause héieren hunn, dat war wéi ech op der Uni war. Do hat ech e Projet ganz am Ufank vu menge Studien. Ech wollt an e Kibbutz schaffe goen an Israel an do war e Jesuit, dee mech drop opmierksam gemat huet, datt hei op der Uni e Koup Leit aus dem Libanon an aus Palästina och hei studéieren an deenen et net esou gutt geet an do e Problem ass. A wéi ech mer dat do virstellen, do an esou e Land ze goen, wou Leit ënnerdréckt ginn. Bon, dovun hat ech ni esou richteg héieren. Ech hunn déi, ech hunn ëmmer nëmme vun den Terroriste vun der OLP héieren an esou weider. Du hunn ech mech informéiert, dat war déi Zäit vum Traité de paix zwëschent Israel an Ägypten, wou se alleguerten deemools op der Uni gespaant nogelauschtert hunn, wéi dat geschitt ass. An duerno hunn ech mech weider interesséiert. 2012 war ech, hunn ech e Buch gelies vum Izzeldin Abuelaish, e Gynekolog aus Palästina, deen an zu Tel Aviv geschafft huet, deen all Dag huet missen iwwer den Checkpoint goen. Deen huet seng 3 Meedercher do verluer, wou d'Israeli op e geschoss hunn, Militär, wou déi guer näischt verbruecht hunn, déi an deen do en direct iwwer d'israelesch Fernseh komm ass, wëll en e Journalist do kannt huet, an deen aneren Dag war de Gaza-Krich eriwwer. Deen huet dann e Buch doriwwer geschriwwen, a wat mech herno erausgefuerdert huet, war am Fong geholl, ech hunn op Englesch gelies, I shall not Hate. Bei engem dee säin Haus oder seng Famill huet schonn zweemol de Bauerenhaff ewechgeholl krut vum Sharon, eng aner Kéier d'Haus ewechgeholl krut, wëll et net gutt strategesch géif leien, an dee seng 3 Kanner erschoss kritt huet, an dee seet, ech soll net haassen. Dat ass e bëssen och déi Philosophie, fannen ech, vum Comité, ass mer opgefall, datt een do déck Emotioune kéint hunn, wann een déi Saachen do verfollegt an déi Ongerechtegkeeten, déi do geschéien. Wann de Putin d'Krim ewechhëlt, da kritt e Sanktiounen, a wann all all Joer Territoiren vun de Palästinenser annexéiert ginn, da geschitt guer näischt. Si ënnerstëtzen zwar d'palästinensescht Vollek, mee si hätten awer gär, datt et eng Paix juste gëtt, datt et fir jiddwereen am Fridden ze liewen ass. A wann et just ass, wann et richteg ass, wann et korrekt ass, Dann sinn déi zwou Parteien domat averstanen. An dat huet mech ëmmer iwwerrascht, et war eng Kéier eng palästinensesch Deputéiert, net eng arabesch Paläst, eng arabesch Deputéiert, déi invitéiert gi war, déi diskutéiert huet. An do waren och wahrscheinlech Israeli oder vun der jiddescher Gemeinschaft oder ech weess net wéi, déi ganz emotional do intervenéiert sinn. An da hat een d'Gefill, et misst een awer do, dat ass jo awer net ganz richteg an esou weider. An da gëtt emol gesot, nee, pscht, jiddwereen huet hei d'Recht hei ze schwätzen an si sollen sech ausdrécken, mir dierfen och äntweren, awer alles am Fridde wann ech gelift, okay. Dat huet mech impressionéiert. An dat ass ëmmer ganz interessant, fannen ech, wann de Comité Leit invitéiert vun dohannen. Et huet mech och ganz impressionéiert, wéi déi Ausstellung war vun den israeleschen Zaldoten, déi, déi manifestéiert hunn do op hire Biller an esou weider, hiren Témoignagen, datt se do hunn Saache misse maachen, déi net richteg waren, déi net korrekt waren a wou se Scholdgefiller haten an esou weider. Dat ass e Polverfaass, wat nach ëmmer am Gaang ass ze brennen a wat alles do zesummenhänkt. Et ass wichteg, datt et do e Fridde gëtt.